Shalom. Tapuji matuhatta marpuite bukede nomor 557 ayat sada do saha tutulu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tu mopalangi dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata, asi ni roham di parsitongaan ni Joromi, sumatu goar mudo baritam ale debata, ro di ujung ni tanoon, gok hati gorad do siamumi, tipul do Jahoba, jala pujio situtudo di bagasan hutani debatata, di atas dolok habadiaunai, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, ama nami sa leleng nililing na. Asini rohamdo na mga ramoti hami siyan na sa ilaon, rasi-rasa nuaing. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii, gabi hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohan nami, jala lehot to dim na badiay, asa huwat tu si hami sude panogunogum, doho pabaynanmu na balgay, payan mahatam di bagasan rohan nami, asa mardame, jala sonang hami, jala lam ibaru rohan nami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita sia bukwede nomor 30 ayat 2 dok tolu.
ikon hamuma patik ni debata, nanienet sian patik paupaton dohot labatanna, patik paupaton. Ingot hamuma babadiahon ari minggui, dina ono mari ma ulah hamun nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do labatani odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta, diajar nasian hata ni debata, iko badiado hata ni debata di rohatta, jala iko ringgas rohatta, tu mangihon dohot mangguruhon. Songonima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu adupan di debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, laho mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Tapuji itu hatta marhite bukede nomor 621 ayat 1 dohot 2. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo nasuhatu dosan jala amanami, hujo hamido guarmu nabadiai, ala tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion, oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asiro ham dihami, saya patotong madihami roha hamulate tuho, oh todi parbadia, pangapul dina marsak roha,
pamalum masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asi ni roha, sayunak tulak kami, say tangihon mahami. Ho ale debata, ama, anak dohotodi porbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Ay dangadong ibar nii, ay saluhut do pardosa, jalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay yak kanaga pipitor, binahen ni basa-basa, marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na, marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna, hasangapom ma di debata na digijang. Tapuji Tuhata, marhite bukwede nomor 826 ayat sada dohot tolu. Tangihon hamuma hata ni debata, songo tulpuk ni epistel di permingguata sadarion, ima nanienet sia 2 Timoteus sada, ayat sada 1:14, tajahama margati soring. 2 Matius sada, ayat sada 1:14. Tabi ni aposteli. Ahu surat tinongos ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, marhite siatahi ni debata,
marguru tu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Jesus. Mauliate rohakku di debatana huloi di bagasan rohan ayas sian akka dopung dope ai somar pasohotan hupai ngot-ingot ho di akka tangiaku borngin nang arian. Ai huingot do hapor siau muna somar lauki namaring anak kia di bagasan opungmu boru si Luis, nang di bagasan inangmu si Oinike, alai do di bagasakko di haporsiai rohakku. Ai di lehon debatado tuhita toddi hagogoon, toddi haholongon, toddi pangarajayod diri, dada toddi hatahuton. Ai di palua jala di jodoh hita marhite-hite pajouon na badia. Dada marguru tu ulauta, tung siat tahina, dohot sian asini roha, na binasabasahot tu hita, di bagasa Kristus Yesus, na sian mula ni mulana. Tusido ahu di pabangkit, gabe parjamita, doho apostel, dohot pangajari. Ihutoma akapoda natikosi tiruamu, songon naung binegem sian ahu, di bagasan hapor siaon, dohot holong ni roha na di Kristus Yesusi. Songonima sahatna, martua do natumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji matuhata sia bukwede nom orang 657 ayat sada dohot tolu. Saya
Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko nidong ata sa hapor siyaon, di sa dok portibion, rap mahita madok. Au por sea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au por sea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siya todi porbadia, andora so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinursilang, na tua tuba na toru din itanom, na mula mangolo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai, pargogo na suhatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangolo do na mate. Au por sea di todi por badia, jala arong sada huria na badia, huria hatopan Kristen akan na badia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na madok, mula mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema edde puji-pujian sian kor punguan ina.
Tabegema titing namasa di mingguta sadarion. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 2 Oktober 2022. Angka Rumawi 1, Nama Ragam. Sada, goar ni mungguta sadarion, ima minggu 10 dong Trinitatis. Topik minggu, dang marpasohotan asini rohani Tuhani. Dalam bahasa Indonesia, tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Nomor 2, pertanyaan ulaya sada. Di Patupa Huriata do pertanyaan ulaya sada di hari Selasa 4 Oktober 2022 masuk pukul 10 sia 30 wita. Di bagas ni keluarga Amang M. Hasibuan Inang Setua M. Borumanurung. Nama ringanan di BTN Dwi Dharma Blok E nomor 3. Asaroma Sude Ruas Wilayah Sada Parhalado dohot keluarga madohoti pertanyaan ini. Tolu, rapot pembentukan panitia Natal kategorial ama. Kategorial ina dohot kategorial lansia HKBP Tamarunang. Pinabotohon matu sude pengurus kategorial ama. Kategorial ina dohot kategorial lansia asa sipul permingguan patupawat tama perapotan laho membentuk panitia Natal ama ina dohot lansia ni Huriata. Nomor 4, pertanyaan parhalado dohot keluarga. Patupaon ni Huriata do pertanyaan parhalado dohot keluarga di hari Kamis 6 Oktober 2022 masuk pukul 10.00 wita. Di bagas ni keluarga Nyonya Panjaitan Situade Borumarpaung, nama ringanan di Jalan Satelit 5 nomor 17 Telkomas. Asaroma Sude Parhalado doho keluarga di Ulaoni. Nomor 5, PHD Remaja Naposo Bulung HKBP Tamarunang. Patupaon ni Huriata do PHD Remaja Naposo Bulung di hari Sabtu 8 Oktober 2022 masuk pukul 10 sia 00 wita di Gereja On. Asaroma Sude Remaja doho Naposo Bulung ni Huriata madohoti Ulaoni. Nomor 6, mamesan buku percetakan HKBP. Pinabotohon matu sude ruas ni Huriata nanaing mamesan buku percetakan HKBP. Ima almanak buku renungan HKBP dohot akana asing. Boi mata pesan marhite WA wilayah tabe sahatu hari Rabu 5 Oktober 2022. Pitu, pencarian dana panitia pesta gereja. Patupaon ni panitia pesta Huria do pencarian dana tu pesta ulang tahun na pasapuluh toluhon. Pesta gotilon dohot pesta tahun hasadaon rohani Huriata di hari Minggu 10 November 2022. Ima, penjualan kaos pesta gereja. A. Kaos ukuran XXL dan XXL harga Rp120.000. B. Kaos ukuran M, L dan XL harga Rp100.000. Nomor 2, penjualan kalender Huriata HKBP Tamarunang tahun 2020 tolu. Asa persidohot masude ruas ni Huriata manuhor kalender ni Huriata HKBP Tamarunang tahun 2020 tolu dohot harga Rp50.000. Nomor 8, papungu pelean tujolo. Papungu pelean tujolo dohita sadarion marhite amplop bahen tupakta manupahi korban gempa di Tarutung.
khususnya piga-piga huriata HKBP narusak berat songon HKBP Pasurna Pitu, HKBP Tarutung Kota, HKBP Huta Tinggi, HKBP Sirang Git-Git, dohot sejumlah bangunan HKBP, songon rumah dinas Eporus di Piaraja, gedung Raja Pontas di Piaraja, dohot museum HKBP di Sipoholon Tarutung. Nomor sia jadwal namarkor di hari Minggu sia Oktober 2022 ima PN HKBP dohot anak sekolah minggu. Nomor 10 ruas namar sahid. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manang yakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon dohot haipason. Mulu adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang padita ruas namar sahid. Sada Agusta Kristin Borusianipar perawatan di rumah. Nomor 2 Amang MU Tagalung perawatan di rumah. Nomor 3 Nyonya Situa Panjaitan PF Borusitorus perawatan di rumah. Nomor 10 sada ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatan namar ulang tahun siang tanggal 26 September 1 tanggal 2 Oktober. Saya tu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang haipason. Ruas namar ulang tahun sada Edward Jordan Sihite anak sekolah minggu tanggal 27 September wilayah 2 F Silalahi tanggal 29 September wilayah sada. Tolu Amangin Senior S Sitinjak tanggal 20 September wilayah sada. 4 Rivaldi Joshua Hasiado Situmpul remaja 30 September wilayah Tolu. 5 Sian Nathanael Mindotua Sitorus anak sekolah minggu 30 September wilayah Tolu. 6 Monica Glesia Silaban anak sekolah minggu tanggal 1 Oktober wilayah sada. 7 SU Boru Situmorang tanggal 1 Oktober wilayah Tolu. 8 Nyonya Panjaitan Situade Boru Marpaung tanggal 2 Oktober wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 onom. Di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dot hamuliaon. 12 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado doho sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas namirayahon sian tanggal 26 September 1 tanggal 2 Oktober. Saya tuhat taman na saya toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 tolu ruas narotu permingguan. Sabtu 24 September 2022 ibadah ceria anak sekolah minggu di bagas ni Aron dan Jemima Tambunan Toropna 40 sada halak. Minggu tanggal 25 September tahun 2022 ibadah gereja HKBP Tamarunang Toropna 136 halak. Ibadah Minggu 25 September 2022 sekolah Minggu Toropna 50 sada halak. Selasa tanggal 27 September 2022 pertangyangan wilayah Tolu di bagas ni Amang Sintua TR Sianturi Inang Boru Hutasoit Toropna 75 halak. Angka Rumawi 2 Parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di tikting parhepengon na adong di hitabe. Songoni ma tikting di huriata di bagasan mingguon tatangyakom ma asa gabe pasu-pasu doho las ni roha di hita
tarlumo biga biha muliaon di goar ni Tuhata. Amen. Maret dehita sia bukuede nomor 114 ayat sada doh udukna uhuk mata pasaha peliata sada A sada B dohot 2. Satu cek.
ini debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan sahuria tabukama turpuk jamita di minggu tasadarion adung tolu ayat 10 sia tu 20 onom ratapan 3 ayat 19 sampai 26. Adung tolu ayat 10 sia tu 20 onom ratapan 3 ayat 19 sampai 26 didok di hatabatak songnon ma. Sai ingot ma dangol hon dohot pangeleon na tuau rodiraru dohot rasun. Saya pengot-ingot matutua sauntung sabam rohaku di bagasan. Ima atong perhati-hati honokku alani ida ubahen marpakiri monau. Asia sini jaho basa bingdo ubahen soharusun siap hami. Aidang marpacohotan asini rohanai. Mulak rata doi ta heganup sugut gudang matutu habonaranmu. Jahoba do parjabarakku inatodikku dibaheni marhaposan tu ibana maau. Pardenggan bahasa do Jahoba mida akkana marhaposan tu ibana mida toddini na mengelui ibana. Martua ma manang ise nahohom makalumuton hatuau di Jahoba. Ido sahati turpuk didok di hatabatak buku adung sian panurirang Jeremia adung mengedungi meratap di hata Indonesia. Somal do di halak Batak molo mengedungi ujuro nahamatean. Huingot dope tiki di sarula au pahajai praktek adong rupani ruas tanah marujung ngolu tiki iyak ka na tua-tua hirato luari marupani lahotu idean ganup bornginai terus do ruas tai mengedungi terus dakyaso terus mengedungi 3 malam berturut-turut hanya menangis dan menangis. Nian molo secara positif kita mamereng puasa terus mengedungi napa puason na di rohanaido napa puason holsoni rohanaido ubahen halak Batak mengedungi ujuro akka parukilon. Di Makassaron hubereng jarang doa kana songoni molo dihitaan hot dope ulaon na mengedungi. Jadi molo mengedungi hamu kadongan idada na putus asa na sida daong. Idada na parukilhu daong. Geriada seorang psikolog madok kalau seseorang tidak pernah menangis, kalau seseorang menahan air matanya, justru orang itu akan mudah emosi dan akan mudah terserang penyakit. Kalau kita menahan tangis, kalau kita tidak mau menangis, justru dengan menangis itulah kita melampiaskan emosi, melampiaskan apa yang di dalam hati kita ini, dan justru dengan menangis manusia itu bisa sehat. Itu menurut psikolog. Alani molo mengedung halak Batak ujuro parukilon napa puaso na di bagasan rohanaido asa keluar na rohanai pakirimonai lunguni rohanai disimai bana sehat jalahipas. Bangadungi do nuaing hamu akadongan akadongatan na ditarutung ngataboto songon dia do namasa suhul manang lalo manang gempa bumi na di hari Sabtu. Molo menurut perkiraan sekitar 6,0 skala Richter. Dunga tartikting nakingan marpelia tujolo mahita mariti amplop. Ala gudang do tutu huria ni HKBP na hona gempa hona suhul. Gudang do bangunan na hancur. HKBP tarutung kota, HKBP pacurna pitu
dohot do museum HKBP di Semeron Sepoholon, songoninang gedung Raja Pontas Luban Tobing di Piaraja, dohot bagas dinas ni Eporus HKBP. Jadi hamu kadongan molo tapatu papungupilia tujolo na paboa sisada sitaonon do hita, sisada parukilon ay dongatta do keluargatta do nahona di Tarutung, sisada huria HKBP do hita, sisada halak Batak do hita, ubahen na dohot do hita tutum marukil, na dohot do hita marsitaonon, na dohot do hita mangadung tu debata. Anggiat matutu di pasu-pasu Tuhan akadongatan di kota Tarutung, distrik 2 Selindung, di Ramoti, di Padau Sena Keparmaraan. Dalat talahu mangarupi ima papupung latujolo mahitanon marite amplop. Hamo kadongan molo mengadungi si Jeremia di Trupukon, na diberengi bana do, nunga dilengsehon parangan Babel, huta Jerusalem, bagas joro na di Jerusalem, nunga dilengsehon, sudah dirusak, sudah dihancurkan bait Allah yang ada di Yerusalem. Padahal umat Israel itu sangat senang, sangat cinta, bahkan diagung-agungkan bait Allah yang ada di Yerusalem. Pemahaman umat Israel pada saat itu ialah Allah itu berada di Yerusalem. Itu ketika tentara Babel menghancurkan gereja, menghancurkan bait Allah di Yerusalem, maka pengharapan mereka pun seolah-olah runtuh. Iman mereka seolah-olah runtuh, kepercayaan mereka seolah-olah runtuh. Saitu matangis ma bangsoi, dohot ma panurang Jeremia mengadungi tu debata, mengalu-alu tu debata, babualhon holsoni rohanai tu debata. Molo marukil hamu amang, molo marukil hamu hinang, tu dia do parjolo di pasat hamu parukilo ni rohamu. Molo marukil hamu akang ginami napa sebulung remaja, tu dia do pasahatonmu parukilonmu. Kalau kita sedih, kalau kita kecewa, kalau kita sedang bimbang, kalau kita sedang berputus asa, pertama kali kemana saudara menyampaikan itu? Kepada teman, kepada keluarga. Apakah teman bisa membantu? Membantu. Tapi berapa persen? Moloro hita mengapuli, misalnya itap ni ima hita mengapuli, tokinai mulak mahita. 3 menit ma boy apulat tadongatai. Paling lama setengah jam, tadok masa jam. Holan sista tokini do pangapulio siya kita, siyan dongata, ale-ale, si solhot, hobar balok dari sahabat dekat. Jadi teman atau keluarga tidak kekal, dang hot, ibana lahu mangapuli hita. Itap nido di SMS, di telepon, ibadah sabar mahamu amangdah, martangyang mahamu. Holan nido hamu kadongan. Alai molo pangapulion sian Tuhani, molo parjolo do hamu mengalu-alu tu debata. Ima pangapulion nahot, pangapulion na sumurung, pangapulion mardongaton hadamion sian Tuhatai. Alani parjolo mengalu-alu mahamu tu debata. Songon si Jeremia diturpukon. Yeremia pertama sekali, dan itu yang utama, dia menyampaikan apa yang dalam hatinya itu. Dia meratapi kisah hidupnya itu, dia meratapi kejadian dalam umat Israel pada saat itu. Pertama kali dan utama hanya kepada Tuhan. Napa duahon? Holan debatado na satia mandongani hita. Holan debatado na soolo makulo pahok kita. Nang pemardosa hita. Nang pegok hahurangata, alay debata toktong do mamasu-masu, mangaramoti, mangalon tiur ni pamatang, tiur ni pikiran, tiur ni roha. Bere kita ma, satia do tuhatai mandongan hita. Nang pehita dang satia tu ibana, alay hot do hasetiaw ni debata mandongan hita.
nang pehita olo makalupahon debata, ale debata dong olo makalupahok kita. Molohita bakko ni jolma, hahurang ni jolma do nataingot. Ale molo haburjo ni jolma, seolo do hita lupa. Ido bakko ni jolma mai, itulah sifat dasar manusia. Manusia cenderung mengingat kesalahan temannya dan gampang melupakan kebaikan temannya. Tetapi Tuhan tidak. Tuhan justru lebih mengingat kekurangan umat manusia itu dan lebih mengingat kebaikan manusia itu. Bagaimanapun manusia, rusaknya manusia itu, tetap Tuhan ingat akan dia dan Tuhan akan memberkatinya dan Tuhan akan menyertainya. Iman hidup nah mua kadongan didok di topik di mingguta dang marpacohotan asini rohani Tuhani. Kasih setia Tuhan tidak berkesudahan. Iman apa duahon apa tuluhon. Pemahaman ni halak dunia kuno mah pada Nairobi. Pemahaman dunia kuno ima molo talu marporang sada bangsa, kalau kalah berperang satu bangsa, satu negara, ikut kalah berperang Allahnya. Kalau kalah berperang satu negara, Allahnya juga kalah berperang. Itu sebabnya umat Israel pada saat itu meyakini bahwasannya Allah Israel kalah berperang dengan Allahnya orang Babel. Kenapa? Karena mereka sudah kalah perang, bahkan mereka ditawan ke negeri Babel. Itu makanya mereka meratap. Tetapi sebenarnya pemahaman itu tidak benar. Meskipun umat itu kalah berperang, tetapi Allah Israel tidak kalah berperang. Allah Israel tidak kalah dengan Allah manapun yang ada di dunia ini. Nang pe ikon tarbuang nasida tuhuta Babel, alai sakap di debata doi lahu paubahon bangso di debata, ala nunga marlauk dosa nasahalian, nunga daos yang debata alani asa dipai baru debata ma bangsoi. Di uhum matuhuta Babel, di sima di pai baru. Gabi bangso toktong, gabi bangso nabadia, bangso Israel. Lapatan na mau kadongan tuhita. Allah kita tetap Allah yang kuat. Allah yang senantiasa untuk menemani kehidupan kita. Allah ni nuaing nagabe ipola na patuluhon di Trupukon, molo bangsoy na king mamereng huta Babel, parangan Babel songon na belga, nagok huasona, ale di bereng ma debatani Israel songon na met-met, anggo dihita dang songoni, tabereng ma, paru kilo ni met-met, ale debatatai belga. Mari mengubah pola pikir kita, melihat kesedihan itu, melihat paru kilo nih, melihat penderitaan hidupmu itu kecil, dan melihat Allah kita itu besar. Karena sering kali kita melihat masalah kita itu besar, Allah itu menjadi kecil, sehingga kita tidak mampu keluar dari masalah itu. Tetapi kalau kita mengubah persepsi pandangan kita, perspektif kita, kita melihat masalah kita itu kecil, Allah kita itu besar, maka kita akan mampu untuk menghadapinya. Karena kita meyakini Allah kita itu lebih besar daripada apapun. Jadi perspektif kita itu harus kita ubah mulai saat ini. Pandangan kita kepada Allah itu harus kita ubah. Pemahaman kita kepada Allah kita itu harus kita ubah. Itulah dasar kita untuk bertindak, berkeyakinan terlebih dan berpengharapan. Alaniro tuhata itu portibion hamua kadongan. Ditaluho doha mateani. Ido nau belga. Di portibion hamateani. Ditaluhon di bana marhite mudarna naung durus di hopinar silang. Alani ahaman noeng si paru kilon mua kainang. Ahaman noeng sidangolonmu hamua kamang.
ahama noeng na hacit na parir na bernit parniahapanmu pabuwa mahol soni roham tutuhata naung manaluhon hamatiani ala tahaporsiaido jahobado na marporang humokopita asal mahita kohom asal mahita marpos ni roha tu debata asal mahaporsyaw tay mangulu di bagasan ibana jahobado marporang humokopo Allah lah yang berperang untuk melindungi kita seolah-olah dunia ini adalah peperangan iman. Kita berperang melawan kesedihan. Jehovah marporang humokopo, Allah yang berperang melindungi kita. Ido bae namo kadongan manang tu dia pehamu, entah kemana kita berangkat, entah kemana kita berpergian, entah kemana saudara beraktivitas, entah kemana saudara bekerja, jangan tinggalkan imanmu di rumah. Jangan tinggalkan keyakinanmu di rumah. Tapi bawa imanmu itu, bawa keyakinanmu itu, bawa pengharapanmu itu kemanapun kau berangkat, kemanapun kau pergi, kemanapun kau beraktivitas, bawa imanmu. Jangan kau tinggalkan di rumahmu. Apa artinya? Kemanapun kau pergi, tetap sampaikan kepada Tuhan. Kemana tujuan hidup kita pada hari Senin sampai hari-hari selanjutnya. Disi maha porsion murap doto, disi marporang tuhatai humokopita, manang dia pe tantangan tujuluanon di keluarga, dia kapar kerejuan, dia kapar sahiton, akana kuliah, akana marsikola, tantangan nama cebalga, nama cebahat, boydo patu pauni di bata denggan, marhite pandonganion dito di Purbadia. Amin. Martanya mahita. Marhite buku adung sian panurang Jeremia di Turpukon. Marhite ima Tuhan dapotan hagogo dohami. Nangpe mengadungi hami. Mamereng hacit ni rohanami. Parir ni sidangolan nami, bernit ni parniahapan nami, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parkerejoan, di tonga-tonga ni pangulau nami siganupari, tarlumobi di dongan nami, di distrik Dua Selindung di Tarutung, nahona masa lalo manang suhul, kudang hure maka BP nahona bencana alam, godang na rusak berat, aka gedung polado na hacitan, godang na dirawat di rumah sakit Tarutung. Paru kilo nasida, paru kilo nami mai. Allah sisada sitaonon do hami, sisada paru kilon, sisada tangiang. Sisa dapat kirimon tuho Tuhan. Alani tangyang nami tutu tua kadongan nami. Nadong di kota Tarutung do sekitarna, do kumaliangna. Pargugoi ma Tuhan. Pamalum akan namar sahid. Urupi namar dangol. Lehon pakirimon. Molopera adong piga-piga nasubui marminggu. Ale papos rohana Tuhan naung disi doho mamereng mamasu-masu futanami di kota Tarutung naung disi doho amang mangaramo tia kadongan nami paingot nasida asa toktong menjaga diri pamenak manang alam portibion badao sian akalalo gempa manang suhul pos rohanami Tuhan nahodo maniup portibion disodo hami ruas di huria make peta marunang mambuan aka pergumulan ning ulu nami di tonga-tonga di parkerejuan homa tutu Tuhan na mangaramoti mamasu-masu akan naniulan di tangan nami manang di dia pe ruas di huria mangula kaulaon
tukoma mangaramuti, tukoma manjama, tukoma mamasu-masu. Ala disido pajapalana lomak naung pinasahat mutu hami. Asa dapotan berkat mahami tutu sian akka ulau nami tu akka rosti huriam na mardangol di parsahiton Agusta Kristin Borusiani par amang MU Tagalung ina nami Borusitorus keluarga Sinto Panjaitan dohot na posom amang Sinto Panjaitan Boruta Barat tuho matuno pasat hami akka rosti huriam dohot akka na posom asa ho matutu mangaramoti panggolo na sida rosti huriam na bergumul di parena konon di parumah tanggaon ale Tuhan ubal gadoho sian saluhut na masa di Portibon ubal gadoho sia paru kilo na sidai ido pakirimo nami asa ho matutu mangalon kemampuan dia ka rosti huriam mamolus alogo ni Portibion Tuhan pasu-pasu rosti huriam sen sekolah minggu remaja na poso bulung ama ina sahat tua kalansia ruas ni huriam ramoti nang rosti huriam nang berulang tahun hatu tubuh di bagasan mingguon ramoti rosti huriam nang mangalehon sinamotna marhiti hamauliation pilihat tahun homa tutu na mangaramoti pargula na sida hubuak kami manang hurem HKBP Tamarunang dia ka program kerja dia ka ulaon sa minggu 7 lanon asa saluhut nong tartik-tik nakingan di pasu-pasuho aka ulaon partangyangan PHD kategorial dohot ulaon di tonga-tonga ni huriam panitia pesta ulang tahun gotilon do tahun hasadaw ni roha na toktong mangalehon roha ng pikiran na asa saut matutu pesta nami di bulan November tanggal 10 tolu na nengro hibul roha nami Tuhan nang rosti huriamon dot akan naposom lah ho merayakan ulang tahun ni ho matutu mangaramoti ka panitia nami nang pe ikon berjuang nasida mengeluaka sinamot dana manupahi ulaun di pesta nami homa Tuhan na manggohi saluhutna di bagasan holong ni roham Tuhan jalo matangyang nami homa tutu mengaramoti lakkaning ulu nami mahriti Yesus Kristus say martangyang moliate madiho amen. Maredde hita sia bukuede nomor 123 ayat sadar hudukna uhukma tapasahak peleata tujolo bahe tupak pangurupiota tu korban gempa tarutung.
tatangnya kon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorani saluhut silon leho na denggan dohot nasa ulibasa na maulihutus. Upasat hami masena nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mutang-matangan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang nis lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi mamataku osadohot gogoke Ale amanami na di banua gijang say pinorbedia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangunjunan. Balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Horas madihita, salam sehat dita saluta.